¿Estás buscando una señal? ¿Una palabra que te abrace el alma? Esto es Dios habla hoy. Cada día tomamos el Evangelio, o bajamos al corazón, y dejamos que el Espíritu Santo nos hable directo al alma. No importa cómo llegaste aquí, solo abrí tu corazón. Dios quiere decirte algo hoy. Miércoles 11 de junio. Memoria a San Bernabé. Apóstol Evangelio de San Mateo 10, 7, 13. Vayan y proclamen que el reino de los cielos está cerca. Curen enfermos, resuciten muertos, limpien leprosos, expulsen demonios. Gratis lo recibieron, denlo gratis. Reflexión. El corazón que consuela deja huella. ¿Alguna vez sentiste que no tenés nada especial para dar? ¿Que tu vida no cambia nada ni a nadie? Hoy, Jesús te responde con una verdad que no necesita adornos. Gratis lo recibiste, gratis lo podés dar. San Bernabé no fue de los protagonistas. No escribió evangelios, no hizo milagros famosos, pero su nombre lo dice todo. Hijo del consuelo. Y quizás eso es lo que más necesita este mundo. Alguien que consuele sin exigir. Alguien que escuche sin interrumpir. Alguien que crea en otro, incluso cuando nadie más lo hace. Fue Bernabé quien creyó en Saulo cuando todos le temían. Y gracias a esa fe silenciosa, el futuro San Pablo pudo florecer. Eso también es evangelizar. Ver la semilla en alguien que otros ya descartaron. Jesús hoy te envía, no a predicar con un megáfono, sino a anunciar con tu vida que el reino está cerca. Cuando abrazás al que nadie quiere abrazar, cuando defendés al que está solo, cuando das tu tiempo sin esperar recompensa. El reino se hace visible cuando alguien te ve y se siente visto, cuando alguien te escucha y se siente comprendido, cuando alguien se rompe y vos elegís no mirar a otro lado. El Catecismo dice que la misión de la Iglesia es anunciar, servir y testimoniar el reino. CIC 763. Eso no le toca solo al cura ni a la monja, te toca a vos, donde estás, con lo que tenés. Oración para meditar hoy. Señor, hacé de mí un canal de consuelo, un alma disponible, un testigo silencioso, que anuncie tu reino sin temor, que crea en los que nadie cree, que dé con alegría, que no se reserve para después. Hoy me envías, y aunque no sepa cómo empezar, te digo, aquí estoy. Amén. Preguntas para meditación. 1. ¿Qué dones tengo que otros necesitan y no estoy ofreciendo? 2. ¿A quién podría consolar hoy solo con mi presencia? 3. ¿Soy puente para otros o frontera? 4. ¿A quién necesito mirar con los ojos de Bernabé? Si esta palabra te tocó, no la guardes. Compartila con alguien que la necesite. Y si querés más reflexiones como esta, suscríbete, seguinos y volvé mañana. Porque cada día, Dios sigue hablando y te está buscando a vos. Esto es Dios habla hoy.